Hola, yo soy Sebastián Rodríguez y hoy vamos a hacer algo raro en este canal. Vamos a mostrar cómo reparar un auto control remoto que está en desuso. Los materiales son cinta gorda, de la que cinta chica, normal. También le sirve cinta, cinta negra en vez de la gorda, si no tiene. Necesitaremos una pila de celular como esta. Yo utilizaré esta, tijeras y el auto, pues yo lo tengo así. Ya los cables se los saqué por un orificio. Tiene que quedar cerca la pila al motor, ya que los cables no son tan largos como ustedes pueden ver. Así que pues, empecemos. Ok, como verán, aquí tengo la pila. Entonces, el primer paso es poner aquí la cinta. Bien. Así, aquí tiene que ir así la pila. Así, grábense. Vemos un trozo de cinta gorda o cinta negra. La ponemos encima de la batería. Ay, mira. Allá. Sin que tape los cositos amarillos que tiene. Ponemos otro trozo para que nos quede bien asegurada la pila y no se nos caiga. Ya después de que hayamos hecho este proceso, pues como verán, quedó bien asegurada. Cogemos un trozo de cinta. Tiene que quedar así. No sé si los alcanzan a ver. Tiene que quedar, digamos, al lado izquierdo. La cinta que quede tapando todo el lado izquierdo, que no quede tan templada. Y a la mitad del centro. Y lo mismo haremos con la de la derecha. Ya después de que hayamos hecho esto, tenemos que coger cable amarillo, lado derecho. Y cable blanco, lado izquierdo. Pues como eran, arrancó un poco y recuerden que la batería tiene que estar cargada. Si no está cargada, pues nuestro auto pues no va a funcionar. Bueno, espero que les haya gustado. Es un video antes del martes. El martes subiré video normalmente. Vamos a hacer algo especial con mi hermana. Así que espero que les den like. Les quiero contar sobre abrir algo. En diciembre se los mostraré para que miren cómo está de pesadito y todo. Así que después de eso quiero que le den like, suscríbanse. Subo video todos los martes en vacaciones. Y viernes cuando estoy en estudio. Yo ya estoy en sexto grado. Así que... no, pues, los dejo con una canción que a mí me gusta. Adiós.